Awal kisah menyinying datang ke rumah. Ini namanya menyinying. Jadi kucingnya tetangga tapi dia ndak telaten ngopeni. Ora asal seneng ngopeni tok, akhirnya ini kena penyakit skabies ini kucingnya ini. Sekarang berembun itu. Dan itu kalau diobati dikasih minyak dia kukur-kukur gatel gitu ya sampai berdarah tuh, kasihan ya. Ini kasihan banget ini nasibnya ini. Tak kasih makan aja ya, kasihan. Ini dalam proses penyembuhan ya guys.